Shalom sahabat semua dan salam sejahtera. Marilah kita memulakan hari kita dengan menyantap firman Tuhan. Sarapan kasih yang membawa terang bagi jalan kita serta kesegaran bagi jiwa kita. Dalam Kejadian 37 ayat 10, firman Tuhan menyatakan, setelah hal ini diceritakannya kepada ayah dan saudara-saudaranya, maka dia ditegur oleh ayahnya. Mimpi apa mimpimu itu? Masakan aku dan ibumu serta saudara-saudaramu sujud menyembah kepadamu sampai ke tanah? Sahabat semua, dalam Kejadian 37, kita diperkenalkan kepada Yusuf, seorang anak muda berusia sekitar 17 tahun yang disayangi oleh bapaknya Yakub lebih daripada saudara-saudaranya. Keistimewaan ini menyebabkan iri hati dalam hati mereka. Apatah lagi apabila Yusuf mula menceritakan dua mimpi yang menunjukkan suatu hari nanti mereka akan tunduk kepadanya. Dari sudut pandang manusia, Yusuf mungkin dilihat sombong atau tidak bijak karena menceritakan mimpi-mimpinya itu. Tetapi dari sudut pandang rohani, kisah ini membawa kita kepada satu pelajaran besar. Tuhan memberi visi jauh lebih awal sebelum penggenapan janjinya. Namun antara janji dan penggenapan terdapat proses. Dan dalam proses itu hati kita diuji dan dibentuk. Tuhan menanamkan mimpi dalam hati kita. Tuhan kadang-kadang memberikan kita wawasan, beban pelayanan, ataupun mimpi rohani yang besar. Sesuatu yang nampaknya terlalu mustahil, terlalu jauh, atau terlalu tinggi. Seperti Yusuf, kita mungkin menerima visi atau panggilan ilahi ketika masih muda dalam iman, belum matang, atau belum cukup pengalaman. Mimpi daripada Tuhan adalah benih. Ia ditanam dalam hati dan mengambil masa untuk bertumbuh. Namun benih itu hanya akan berkembang jika disiram dengan iman dan ketaatan. Tidak semua orang akan mengerti panggilan kita. Ketika Yusuf berkongsi mimpinya, abang-abangnya membenci dia lebih lagi. Bahkan bapaknya sendiri menegur dia karena mimpi itu. Hal ini mengingatkan kita bahwa tidak semua orang akan memahami atau menyokong panggilan yang Tuhan berikan dalam hidup kita. Jangan kecewa apabila orang tidak melihat apa yang Tuhan tanam dalam diri kita. Peganglah kepada janji Tuhan, bukannya penerimaan manusia. Kadang-kadang Tuhan membenarkan kita diasingkan untuk dibentuk, bukan untuk dihukum, tetapi untuk dipersiapkan. Yakinlah, janji Tuhan tidak gagal, tetapi ia perlu melalui proses. Apakah yang berlaku selepas mimpi Yusuf? Bukannya dia terus naik ke tampuk kekuasaan, malah dia dibuang ke dalam perigi, dijual sebagai hamba, difitnah, dan dipenjarakan. Mimpi itu tidak langsung kelihatan seperti akan menjadi kenyataan. Tetapi kita tahu bagaimana akhirnya. Mimpi itu digenapi tepat seperti yang Tuhan nyatakan. Tuhan bukan hanya mahu mengangkat Yusuf, dia juga mahu membentuk wataknya agar dia layak untuk panggilan itu. Proses penderitaan itu akan menghasilkan karakter, ketekunan, dan kebergantungan kepada Tuhan. Apakah aplikasi rohani untuk hidup kita pada hari ini? Pertama, Tuhan mempunyai rancangan bagi hidup kita. Walaupun kita belum nampak penggenapannya dengan jelas, jangan menyerah. Mimpi Tuhan tetap benar. Kedua, jangan biarkan penolakan manusia memadamkan api panggilan Tuhan. Seperti Yusuf, kita mungkin disalahfahami, tetapi terus melangkah
dengan iman. Ketiga, bersabarlah dalam proses itu. Jangan bandingkan musim kita dengan orang lain. Tuhan sedang bekerja dalam diam. Dan keempat, latihlah kesetiaan kita hari demi hari. Meskipun Yusuf belum menjadi pemimpin, dia tetap taat di rumah, di penjara, dan juga di istana. Begitu juga dengan kita. Kesetiaan dalam hal-hal kecil membuka jalan kepada tanggung jawab yang lebih besar. Sahabat yang dikasihi Tuhan, Tuhan tidak hanya memberikan mimpi. Dia juga menyertai kita dalam perjalanan menuju penggenapan mimpi itu. Walaupun orang lain tidak memahami, walaupun keadaan bertentangan, jika Tuhan yang memberi mimpi itu, Dia juga yang akan menggenapinya. Jangan padamkan mimpi itu. Percayalah, proses itu bukan sia-sia. Habakuk 2 ayat 3 menyatakan, sebab penglihatan itu masih menanti saatnya, tetapi akan segera digenapi pada akhirnya dan tidak akan berdusta. Jika berlambat-lambat, nantikanlah itu. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv Malay. Tuhan memberkati dan selamat bersarapan.